Jones ydw i. Dwi'n gydlynydd i'r rhaglen nyrsio oedolion a iechyd meddwl ym Mhrifysgol Aberystwyth. Dwi wedi bod yn nyrs gofrestredig os tua 30 o flynyddoedd. Wedi gweithio mewn nifer o gefndirodd o nyrsio plant i ymwelydd iechyd gyda dechrau'n deg, i weithio fel uwchddarlithydd mewn prifysgol arall hefyd cyn ddod i weithio ym Mhrifysgol Aberystwyth. Mae'r cwrs nyrsio oedolion a iechyd meddwl yn un wahanol iawn o fewn Prifysgol Aberystwyth. So fewn y flwyddyn cyntaf, be ni'n galw'n rhan un o'r rhaglen, fydd y myfyrwyr yn gwneud y modiwlau yn gwmws yr un fath a'i gilydd yn ystod y flwyddyn cyntaf. Wedyn yn ystod rhan 2 neu flwyddyn 2, fyddan nhw'n wedyn yn dilyn y llwybr oedolion neu iechyd meddwl, a wedyn yn y drydydd flwyddyn neu rhan 3 byddan nhw'n dod nôl at ei gilydd unwaith yn rhagor cyn bod nhw'n gweithio at fynd yn nyrs gofrestredig. Mae'r strwythur y cwrs yn mynd o modiwlau theori o tua 7 wythnos, a wedyn maen nhw'n mynd mas i lleoliadau glinigol. So o fewn y modiwlau theori byddan nhw'n wneud brif darlithodd o fewn y brifysgol neu sesiynau lawr yn y ystafelloedd clinigol sydd gyda ni, a wedyn dysgu o fyna cyn mynd mas i lleoliadau clinigol wedyn. Mae'n amser cyfroes iawn o fewn Prifysgol Aberystwyth i myfyrwyr nyrsio gan fod hon yn raglen hollol newydd, ond fydd y cyfleoedd iddyn nhw i gydweithio gyda'i gilydd a integreiddio gyda'r myfyrwyr ar y prif gampws hefyd, ac hefyd i weithio gyda pobl yn glinigol a gweld yr unigolion na'r gweithwyr clinigol yn dod i fewn i'r brifysgol i ddysgu sesiynau iddyn nhw hefyd cyn bod nhw'n mynd allan yn glinigol. So mae'r cyfleoedd i fyfyrwyr i wneud lleoliadau clinigol mewn 4 bwrdd iechyd i ni wedi cael cytundeb gyda, a mae'r rheini o Hywel Dda, Powys a Betsy Cadwaladr, ond hefyd gallai y myfyrwyr wneud lleoliadau arbenigol o fewn Bai Abertawe hefyd. Rydyn ni'n gwybod bod angen nyrsys o fewn gofal iechyd yn fawr ar y foment, a mae'r cyfleoedd i'r myfyrwyr trwy student streamlining mwyn iddyn nhw i gael y cyfle i ymgeisio am 3 lle le hoffen nhw weithio erbyn diwedd yr trydydd flwyddyn pan fyddan nhw'n graddio, a wedyn bydd cytundeb gyda nhw a'r gweithiwr pa fydd y lle gorau iddyn nhw fynd i weithio.